artista es Pablo Picasso. El año es 1944. La pintura es Naturaleza, Muerta. La canasta es The Basket. Mesa de bar es The Bistro Table. La esfera es The Sphere. El ángulo es The Angle. 3 dimensiones es 3-dimensional. La canasta es negra y blanca. La pintura es azul, café y negra a la izquierda del centro. La naturaleza muerta es detallada, extraña y exagerada. La obra es negra, verde, gris, blanca y café. Me parece complicada la obra y me interesa la pintura porque es abstracta. Estas esferas son verdes y el estilo de la pintura es cubismo sintético. Yo vi una estrella. Yo creé la mesa de bar estuvo a ser una sombra. Pablo Picasso mostró colores claros y oscuros. Yo pienso que esta pintura es divertida. Yo supe Pablo Picasso creó la pintura hace 83 años. Los ángulos son diferentes. La pintura es 3 dimensiones.